belai belai kha kaham yapharo. Tamo sa jora kaham yapharwi. Mwswk tungphlajak, satung manjak de jora kaham kok sanani bagwi. Bo kok sana jora kaham ya, kintu kok ma sanai. Puilano chini tinini pandani achukphang, mwchang NC Debbarma, hajingono bo dap nwng paidrop hai. Bono ang kha kaham yapharo. Chuwak to nwngya bo, bo dap se nwngya. Aboni pore hambai ma yapharo chini borom gwnang ye, bobo dap nwngjakno. Chini uncle Anantono. Hajingo borom bumung muitu khaite khaite klai se thango. Puila hwnkha tati, ulo hwnkha sobo, ulo kha lobo thangwi thangwi khai. Mo boyos aswk muitu khaina chesta ta khaikha. Maya wngte wngte wngkha maya tap khlai thanai bai se. Ang kha bo silo. Tongo chwng bai chini zonal chairman, vice chairman, sub zonal ni chairman, SDFO, ranger, tei dais o tongnai chini jotto takhuk song, tei bishesh bhabe chini bwrwi rok, আমি জানি অনেকে ককবরক নাও বুঝতে পারেন আপনারা। মাঝে মাঝে আপনারাও শুনেন, আমি বাংলাতেও কিছু কিছু কব। সবাইকে নমস্কার এবং ধন্যবাদ। Forest department কম্বল এবং সুতা বিতরণ কেন এটা করি? ডিপার্টমেন্ট যেন আমরা মানুষের কাছাকাছি থাকতে পারি। Tamo proshno kha je tabuk tungwi thangkha, tangwi kombol ba? Abo kok nango hai se, abo kok nangya. Chamani manwi ya ble, je masingo simi no kombol chai mano, tanglao khe kombol chai maya to kwrwi ble na? Kombol to chumani manwi se. Are ani nogo bo kombol kangnwi tongo, ang chumbo abono. Tabuk tangla phaikhe ang abono kaham khe thebwi, tawaisa masing phaiphuru chumna bagwi ma narwknai. Jara kok silchanai rok, je tangwi tangla ba kombol ba, ang sana muchungo takhuk rok kombol chajaknai manwi ya. Omo phainai masingo bo chumma. Tabukbo masing thangsuk kani ta chong de hai se. Hothat khlai dop neiswk watwi wai rwkhai de. Tawaisa kombol tikhlai ma chumlainai chwng. So ang abo clarification rwma se. Karon kok kwrwng rok to hain sablai se. Kombol painani bagwi rang jugar khaina nang. Ani omo to tribal welfare department ni. Forest department se omo. Forest department kombol bagnani provision emnite kwrwi. Bibhinno bhabe fund jugar khaiwi mo kombol borok rok manthung. Ar rang bo jugar khaina lerkha. Ek, dui nombor, kom rang bai kwbang kombol paina khe phatar hasteni factory ni ma tubnai. Mo kombol ang oro paikhai 800, phatar haste pai tubkha 400, kom dam bai mankha. Kwbang kombol kom puisa bai tubnani bagwi bo train bai phaitani ler khaijak. Tabuk le o proshno swngnai rok, bono borok bo bujinai. Tabuk je Rakesh song oro recording khai tong, borok to sarok rinai ble sari kok. Puila no hwnai dur musuk nin kok khna tokliya hai. Nono sabo sa kombol bagnani bagwi. Ano kombol bagdi hin sanai rok wngkha Korongi chorani khwnani tabuk sabo yapha khorok tongo. Norok nogo achugwi mayung khumjwk mobile kotor kotor twiwi comment khainai rok bai Asaram bari tei Korongi chora choliya. Korongi chorani borokno vote rwnai, Korongi chorani borokno kombol sannai. Aboni bagwi se chwng oro kombol twi twi. Tabuk borok mayung dual de hwnba na mayung kesep aro borok bo swi tongnai bai. Ang bo Korongi chorani no hwnwi swinai. Nwng mobile o tikhlai mano, sabo Korongi chorani, sabo mayung kesepni. Mo thangna kok. Forest department, tangwi ang norok bai sampa khai tongnani muchung. Agar buphang kaimani kok hai. Agar buphang phangsa kaidi, 7 bochor nasikdi, 10 lakh, 15 lakh khe phaldi. Ranap nangya, tangnap nangya. Buino khlaijak bainai. Omo tabuk agi Tripura o agar buphang khoklai ma phalo, karon sorkar borok rombo, ki Ratnajit? Forest Department ni mo tin star, double star gwnang officer rok agar buphang phalnai rokno romwi. Ang montri no pore ang saka, agar buphang phangsa se bini 10 lakh, 15 lakh dam hwnkhe tamni bagwi nok romna nang? Bini CITES license kwrwi, DGFT ni license kwrwi, FTL ni license kwrwi, ang swgo license sab riman, Kendriya Sarkar ni Forest Doptor tei Industries and Commerce Minister riman. Delhi thangkha. Delhi thangwi montri rok bai malaikha, ang saka, Tripura o agar buphang manthogo, agar buphang phalkai, Tiprasa rok rubber phalwi gwnangmani slai tei 100 gun gwnangnani chance tongo. Aro borok swngkha, karna kya hai? DGFT ni license ma rwnai, CITES ni license ma rwnai, FTL ni license nai chwng Forest Department tongo. Joto license ready wngthaka. Tabuk Tripura ni agar buphang, agar ni bwtwi, thok, chips, Dubai, Europe o phalnani a gate chwng khulogwi rikha. Aboni bagwi se chwng tabuk Forest Department sao, agar buphang kaidi, kotipoti wngdi hai se. Ang nukle oro desh ni Pradhan Mantri Narendra Modi ji sao, hachwkni khorang, tilani khorang kwrwi de, hachwkni khorang jaga. Animesh ni khorang boya, tilani khorang boya, Kochubari ni khorang boya, hachwkni khorang holo, miya chwng kaisa seminar khaikha, agar buphang kaikhe tamo lab. O agar buphang no department theke free rinani bagwi bo ang chini forest doptor ni officer no nirdesh rwkha, abo kwbangma nursery khlaidi, social forestry ni bisingtwi Tiprasa, Wansa, Kuli, duniyani ja tongmani, ekhane keu aiche Telenga, Telenga aiche keu? Telengana baikya thake kwrwi? Enai o samne. Enai. এখানে দাঁড়ায় ওইদিকে নমস্কার করো। এরপরে তো 7 বছর, 7 বছর পরে আমরা কোটিপতি হইতে পারি। Ani thani ja tongo ang abo khlainai. আরো বেশি করে ফরেস্ট ডিপার্টমেন্টের কি সুযোগ সুবিধা আনা যায়, এটা আমি চেষ্টা করছি। ক্লাস্টার হবে, তাঁতের মেশিন বসাবো। এই ক্লাস্টারের থেকে rignai saron tlangjak to sakai, এটাও sanction. Machine order paijak, tar machine sokphaikha oro, chwng cluster chengnai. Bwrwi rok bagwi khlai, rastaghat, paniyo jol, joto bepar, gramo gramo chini borok rok jara neta khai tongnai rok. Neta mane sabo? Neta mane NC Debbarma, phasing dab nwngnai, bo khoroksa neta. Neta sabo? Rima Debbarma, Rima boro netri bo. Neta hwnkhe bwrwi, bwrwi no khai tam hwnai neti na netri. Rima song tongo, Tapos song tongo, Bishu song tongo. Tongo chwngnai chini Ananto Babu bo. Bo tabuk tupi yakar ya khoi. Bo dino yakar no bo saya blai se. Bo kuno din tupi yakar ya, bo tupi thumui no neta wngnai bo. Bo bo tongo. Chwng jotto pal mili. আমার তো মনে হয় এই সড়কটা আমরা পাইছি, পাইলাম তো? ওই সড়কটাও আমরা পাবো। It is also done. আমরা আরো কিছু পাইতেছি, আরো চারটা বড় রাস্তা আমরা পাইতেছি। বনবাজার, Tulasirok RD block, Tulasirok RD block to Mungiakami, একদম বাস চলাচলের ব্যবস্থা করার জন্য বাই লেন, এটা হচ্ছে সিঙ্গেল লেন, আমরা বাই লেন রাস্তা করি। বনবাজারের দিকে আমার দৃষ্টি, ওইখানে ট্যুরিজমের কি করা যায়, আমি লেকটার উপর ইকো ট্যুরিজমের প্রস্তাব তোমার মিনিস্ট্রির কাছে আমি পাঠাইলাম। পাঁচটা রিসর্ট আমরা বনবাজার বাংলাদেশ ভিউ করতে পারি কিনা। টাকা যদি আগামী অর্থ বছরে আসে, বনবাজার একটা রমরমা একটা জায়গা হবে। এইখানে পাবলিকের সহযোগিতা লাগবে, borokni সমর্থন লাগবে। এবং আমি গর্বের সাথে বলতে পারি, আসারামবাড়ি, বনবাজার, করঙ্গিছড়া, কচুছড়া, tei yango tamo, Gormai, oroni borok rok jotono tabukbo kintu montri no, MLA no chubawi tongo, norok ang bai tongo, himlaiyo tongo chwng elakano develop khainani. আর চাকরির ব্যাপারে আমি এখনো বলি, যারাই বিভিন্ন ইন্টারভিউ দিয়ে থাকেন, যোগাযোগ করবেন, ইন্টারভিউ দেবেন, অ্যাপ্লিকেশন দেবেন। অনেক চাকরি ডেইলি ডেইলি norok naimano সফেদের মাধ্যমে চাকরি হচ্ছে, গভর্নমেন্ট পোর্টালের মাধ্যমে চাকরি হচ্ছে, চাকরি apply ma khe. Ang maiko onek kichu kok sai maya. Sakai birodhi rok sanai, bahai khlai bo borokno chakri rinai. না, আমি তো bahai khlai আমি চাকরি দিব, আমি তো এটা বলি নাই। আমি শুধু বললাম, চাকরির জন্য অ্যাপ্লাই করুন, অ্যাপ্লাই করান, চাকরিতে অংশগ্রহণ করেন, চাকরি নেবেন, abo samne. কি অরুণ, আমি মিথ্যা কথা কইছি? অনেক সুযোগ, kintu chwng nanglai ma tongnai borok bai borok. Oro onek bwrwi tong borok. Kamio tube kol maya Tapos, nokbongni muktwi norok nukya hai. Tapos Debbarma sisi norok, Tapos no sininai borok yak tisa de. Yak tisa kaya, tala si yak sini. Acha, okay, okay. Tapos no siniya rok yak tisa de. Tapos no siniya sabo sabo borok yak tisa. Tapos no siniya borok songkha kwbang. Tar mane Tapos para amchaio beraiya. Bo buphuru berai saimani? Jokhon montri Animesh Debbarma phaio, aphuru ang bai baksa baksa phaio. চলবে না, amtwi khe wnglak hai. Ang kwrwi phan ma berainai. Ani kam sorkar chaloknani, doptor chaloknani, BDO, DM, SDM no sanani. Para para berainani kintu aboni bagwi norok oro jani local leader norok ma berainai. Nokni ang swkang ani para thangkha, omo fake hangrai dino ang ani para thangkha. Chowkidar awang. Thangma loge loge ani bachwi song, kaki klaimani, yongbwrwi klaimani, phaiwi ani yongbwrwi khe to, bwrwi chwng bai kablai, kwrwi kha oro. Yang ni bo lapsa kwrwi khai, yang ni bo lapsa kwrwi, kom, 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 kol hwn sapai kha, kol nango. Ang se bujiliya hai se tam nangma kol. 10ta tube kol, BDO no sai aswk ridi kha tak kam cheng. Amtwi haino oron bwrwi rokni bo kol kaijaknani muchungo. Twi kwrwng problem tongo bongni. Kintu abono thumnai sabo, a thumnai rok, chini Tiprasa rok sabo na thumnai rok boni rok tongo de. Party o bo thumnai rok koyekjon tongo, thumnai rok ni bumung kha Tapos, Rajkumar, Ratish, u Arun, omor kha Arun thumnai rok. O thumnai rok borokni dukhon kok thumwi ang thani ma tuo hai. Kintu bor kaham khe ma thumnai. Ang bai samne চলবে না, amtwi khe wngla. Ma berainai. Uro tei khoroksa tong bini bwsai bujakmani. Nini bwsai bujak le na? Pongmung wngwi swkang ani thani thangkha phuru. Nini bwslani kuno bebosta de wngno ano swngkha. Ang sakha bebosta hobe. Next je bebosta sak koyek mas ma nasingnai. Nini bwsani kagoj ani thani tongo, ang agi ma sakha je bebosta wngnai, je bebosta hobe. Obossoi wngnai. Bini bagwi kormi neta netri rok, chini NC babu song, chini oncholni jara chongjak borok rok, chini village chairman rok, oro chairman sabo, Bikash Debbarma borok, Bikash Debbarma yak khamung phaide. Bikash no sininai khorok bwswk tong yak tisade.